les bendiga, gloria a Jesús. Gracias, Señor, te damos por esta poderosa y maravillosa oportunidad. Sígase gozando, que queda todavía más de parte del Señor. Gloria a Dios, aleluya. Se cae, se cae, se cae. Aleluya, se tienen que caer los muros, aleluya. Se tienen que caer los muros. Mi alma te alaba, Jesús. Bueno, ahora el distrito 3. Sorimar va a tomar la parte. Gloria a Jesús, aleluya. Alaba lo que Él vive. Gloria al Señor. Dios les bendiga. Dios les bendiga más. Me estoy gozando de manera especial. Gloria al Señor. No ha sido fácil, gloria al Señor, el estar en este lugar con mi hermano, gloria al Señor, en una sala de emergencia, en una sala de operaciones. Mi madre Zoraida Pérez con él, gloria al Señor, pero ella me dejó en una encomienda en esta mañana, gloria al Señor. Y yo sé que la pantomima se hizo, gloria al Señor, aleluya. Pero yo quiero, gloria al Señor, que Dios tome esta ofrenda, gloria al Señor, ya que estamos gozándonos, gloria al Señor, y que yo pueda darle a ustedes, gloria al Señor, lo que Dios me permita, gloria al Señor. Es un himno que ha ministrado a nuestra vida, y cuando mi hermano estuvo en sala de operaciones, mi madre me dijo, yo quiero que tú hagas ese himno para el especial del distrito 3. Ella no está aquí, pero cuando yo salga de aquí, que yo vaya para ese hospital, yo le voy a dar un abrazo a ella y yo le voy a dar un abrazo a mi hermano, y yo sé que el Señor va a hacer la obra en él, gloria al Señor. Aún en ella, con la diabetes como la tiene, gloria al Señor, Dios va a hacer la obra. Y voy a hacer el especial, estoy sonando mi arpa, gloria al Señor. Esta batalla comenzó, Satanás contra el ungido. El escenario es mi habitación, aunque yo no lo he querido. Una presencia maligna zarandea mi vida y se escucha la voz de Lucifer. Tú no me puedes vencer. Pero ¿qué es esto? Llegaron los ángeles de Dios, me entregaron una arpa en la palma de mi mano, me dijeron tócala con unción. Ángeles entraron en mi habitación, ángeles, hoy la guerra ya comenzó. Me entregaron una arpa y yo la estoy sonando bajo la unción del Espíritu Santo. Ángeles entraron en mi habitación, ángeles, cuando en prueba estuve yo, me entregaron una arpa y yo la estoy sonando bajo la unción del Espíritu Santo. Y ya se fue la opresión, sobre mí está la unción. Miro mis manos, me doy cuenta que mi arpa desapareció. Y el ángel de Jehová me comentó, son batallas espirituales. Cuerdas de arpa no hace falta, usa tus cuerdas vocales. Es que algo sucede cuando alabas a Dios, se rompen cadenas, se pudren los yugos. Cuando la iglesia alaba a Dios, recibirás una nueva unción. Ángeles entraron en mi habitación, ángeles, hoy la guerra ya comenzó. Me entregaron una arpa y yo la estoy sonando bajo la unción del Espíritu Santo. Ángeles entraron en mi habitación, ángeles, cuando en prueba estuve yo, me entregaron una arpa y yo la estoy sonando bajo la unción del Espíritu Santo. Iglesia, suena tu arpa. Los ángeles llegaron, los ángeles llegaron, los ángeles llegaron, los ángeles llegaron, los ángeles llegaron. Yo le pedía fuerzas y una alma
los santos. El instrumento más poderoso que tienes es el cuerda vocal. Gloria al Señor. Gócese esta bendición. Hay hermanas que no pueden estar en esta hora, en este lugar, pero nosotras estamos aquí y estamos adorando al Señor. Este campamento nos va a servir para todo el 2008. Lo que nos espera no es fácil, no es fácil lo que nos espera, pero Dios levantará bandera contra todas nosotras. Dios les bendiga. Aleluya, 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 aleluya. Oh, mi alma te alaba, Dios. Alábalo, alábalo, hermano. Acabo de ver una nube entrar por esa puerta. ¡Anda Jehová! ¡Anda Jehová! Alábalo, alábalo. ¡Oh, vive Dios! ¡Vive Dios! ¡Aleluya! Presencia del Señor. Presencia del Señor, aleluya. Ha entrado la unción de Dios. Andarabasikia mansoma. Aleluya. Aleluya. Mi alma te alaba, Jesús. Gloria a Jesús. Mi alma te alaba. Presencia del Señor, aleluya. Qué lindo es Señor. La gloria es del Señor. Aleluya. Gloria a Jesús. Aquí está el Señor de una manera especial, hermano. Gloria a Jesús. Qué lindo es el Señor. Mira, hermano, cuando estaban haciendo esa pantomima, miro para el lado y veo esa nube entrar. Espesa. Andarabashama. Oh, mi alma te alaba. Presencia del Señor. Aleluya. Qué lindo es el Señor. Oh, gloria a Dios. Siento una presencia bien especial en mi vida. No sé tú. Aleluya. Gloria a Dios. Pero el Señor está tratando con cada una de ustedes. Olvídate de los problemas. Olvídate de todo lo que te está estorbando. Gloria a Jesús, porque Dios te quiere visitar. Está visitándote. No espere la oportunidad. Gloria a Jesús, aleluya. El distrito 4, gloria a Jesús, aleluya. Gloria al Señor, hermano, que el Señor le continúe bendiciendo. Amén. El distrito 4 me ha dado esta oportunidad, ¿verdad?, para hacer esta pantomima, y para la gloria del Señor vamos a hacerla. Yo no sé dónde se metió Sorimar. Gloria al Señor. Manasori se me fue. Gloria a Dios. Ven acá. ¿Dónde está ella? Se fue. Ven acá, Sorimar. Gloria al Señor. Bendito sea el Santo de Israel. Yo le voy a pedir a ella que ella se siente en esta silla. Y que este himno se lo dedicamos a cada una de ustedes. Pero quiero en especial a ella por lo que ya está pasando. Gloria al Señor. Siéntate ahí, hermana.
toalla sin la lucha empezar. No es confiar, buscar la solución sin a Jesús clamar. Confiar en Cristo es creer lo que no ves, vivir confiado creyendo que no va a fallar. Es tiempo de aprender a confiar, solo escucha, te voy a mostrar. Oh, esto es confiar, seguir caminando cuando no das más, seguir mirando esto que ahí no está, seguir cantando en el dolor y en tu llorar. Esto es confiar, en la tormenta confesar que hay paz, hacia el vacío sin temor saltar, tan solo porque Él te envía. Esto es confiar, confiar en Cristo, esto es mantener la fe, porque sobre la roca Él ha puesto tus pies. El reino de los cielos se hace fuerte y solamente los valientes lo arrebatan. Confiar en Cristo es creer lo que no ves, vivir confiado creyendo que no va a fallar. Es tiempo de aprender a confiar, solo escucha, te voy a mostrar. Oh, esto es confiar, seguir caminando cuando no das más, seguir mirando esto que ahí no está, seguir cantando en el dolor y en tu llorar. Esto es confiar, en la tormenta confesar que hay paz, hacia el vacío sin temor saltar, tan solo porque Él te envía. Esto es confiar. Esto es confiar. Fuerte, fuerte, fuerte para el Señor, fuerte, fuerte, ya está hecho, ya está hecho, ya está hecho, ya no hay enfermedad, ya se fue, tienes que caminar como es, sana, aleluya, mi alma te alaba el Señor, gloria a Jesús, aleluya. Si fuera así yo no estuviera aquí, ¿verdad, Leonor? ¿Verdad, directiva? Gloria a Dios. Pero el Señor me tiene aquí. Gloria a Dios. Aleluya. El distrito 5. Gloria a Dios. Aleluya. Mi alma te alaba. ¿Cuántos estén gozando en esta mañana? Nos vamos a seguir gozando. Dios le bendiga a cada una de las hermanas. Dios le bendiga más. Y a su nombre. Y a su nombre. Y a su nombre. Qué bueno ver tantas hermanas gozosas en esta mañana. Vive Jesús. Yo voy a coger el pon hoy. Vive el Señor. Yo quiero esas hermanas que usaron banderas de camuflaje. Yo las quiero en diferentes esquinas. Por favor, las que usaron banderas, ustedes saben quiénes son. Arranquen en fa, corriendo, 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 corriendo. Arranquen con sus banderas. Vive el Señor. Aleluya. Aleluya. Una por aquí, una por acá, una para acá, una por aquí, una por aquí, una por aquí, una por allá. Vive Jesús. Y a su nombre. Lo tumbé. I'm sorry. Yo creí que no se iba a caer. Vive el Señor en las diferentes esquinas. Eso es símbolo, vive el Señor. Sí, acomódense, vayan acomodándose. Eso es símbolo de una mujer que está dispuesta a luchar. Y esa eres tú. Me falta acá, me faltan damas acá con bandera. Vive Jesús. Eso es usted que está dispuesta a luchar.
¿verdad? Simbólicamente usted está dispuesta a luchar. Te adoramos, poderoso Dios. Si a usted le tocara la oportunidad de tener una bandera, usted dice, yo estoy en victoria. Yo estoy en victoria. Yo estoy en victoria, ¿verdad? Vive Dios, vive Dios, vive Dios, vive Dios. Aleluya. Vamos a esperar que todas las hermanas del distrito 5, hay muchas, pasen al frente. No sé que ni las de Vieques tampoco se me queden. Vive Jesús. Vamos a cantar un corito, vive el Señor. Te adoramos, Señor, aleluya. Y esas hermanas a batir esas banderas. Nosotros estamos en victoria. Nosotros venimos a buscar una bendición y nosotros nos la vamos a conseguir. Usted vino a pelear una batalla. Voy para arriba. Vive el Señor. Usted vino a pelear una batalla. Yo estoy seguro que las hermanas que están aquí presentes tuvieron que pasar un montón de situaciones y circunstancias para llegar a este lugar. Y no se le fue ni a ella ni a cada una de ustedes se le hizo fácil llegar a este lugar. Y si usted llegó hasta este lugar, como yo le decía, hermanas, cuando estaban en el receiving anoche, si usted llegó a este lugar es para que usted pelee la bendición, ¿verdad que sí? Porque no me diga usted a mí que usted llegó aquí a perder el tiempo. Usted vino aquí a pelear una bendición. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria, gloria, gloria. Gloria a Dios. Aleluya. Vive el Señor. Gloria a Jehová. Aleluya. Te adoramos, Vive Jesús. Jehová. Tú eres maravilloso, Señor. Gloria al Señor. Gloria Vive a Dios. Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria, gloria a Dios. Gloria al Señor. Y usted, Cuando Faraón dejó ir al pueblo, En Jehová pie de lucha, les vive guió Jesús. por el desierto. En pie de lucha, Cuando vamos, Faraón